Puluhan rumah warga di Desa Sipudeceng, Kecamatan Baranti, Kabupaten Sidrap kehilangan atap rumahnya, dan sejumlah pohon pun tumbang akibat terjangan angin kencang yang melanda Desa Sipudeceng pada sore kemarin. Puluhan rumah tersebut salah satunya rumah yang dihuni oleh Namaria, seorang janda yang tinggal bersama satu orang cucunya mengalami rusak parah. Seluruh atap rumahnya diterbangkan angin sehingga kerusakan rumahnya mencapai 95%. Namaria yang tinggal bersama satu orang cucunya ini hanya bisa pasrah dan mengharapkan uluran tangan pemerintah untuk membantu memperbaiki rumahnya. Selain itu, rumah Puletong pun mengalami hal yang sama, namun kerusakannya hanya mencapai 50% saja. Sementara puluhan rumah lainnya, yakni rumah Pulawing, rumah Inani, rumah Umar, rumah Pubatari, rumah Lapiding, rumah Iwellah, rumah Sainal, dan rumah Haji Abdul Hamid hanya mengalami kerusakan ringan saja. Peristiwa angin kencang ini juga mengakibatkan sejumlah pohon tumbang, salah satunya di depan kantor desa Sipudeceng. Pohon yang tumbang ini menutupi jalan penghubung Kampung Dea dan Pedacengnya. Kepala Desa Sipudeceng Nami Palajareng pun turun tangan bersama-sama masyarakat bergotong royong memotong dan memindahkan tangkai pohon, sehingga dapat dilalui para pengendara. Sementara itu, angin kencang pun juga membuat listrik padam berjam-jam lamanya. Beruntung tidak ada korban jiwa dalam peristiwa angin kencang ini, namun kerugian material mencapai puluhan juta rupiah. Dari Desa Sipudeceng, Arif melaporkan.